Assalamualaikum guys, apa kabar? Oh ya guys, hari ini saya akan membuat umpan andalan dari INDO. Nah, umpan ini cukup stabil ya guys, untuk di semua jenis air dan cuaca. Nah, untuk bahan-bahannya nanti saya tulis di deskripsi. Dari kawan-kawan banyak yang menanyakan umpan apa yang paling sering saya pakai. Ini salah satu umpan yang paling sering saya pakai untuk lomba guys. Nah, jadi umpan ini sangat stabil, kecuali kondisi-kondisi lain seperti ikannya lagi kurang bagus atau lapaknya ngeblok guys. Kalau kondisi ikan dan lapaknya merata, saya jamin umpan ini akan gacor. Jadi umpan ini cukup hemat guys, karena kita buat menjadi 3 bungkus. Nah, untuk per bungkusnya itu bisa main untuk mancing setengah hari. Jadi umpan ini aman kita simpan di dalam kulkas, itu bisa sampai 1 minggu. Oke, langsung aja kita ke proses peracikan umpan.
Umpan kita kukus selama 30 menit guys. Umpan sudah matang guys. Kali ini saya akan gunakan 1 bungkus. Nanti yang 2 bungkus saya akan gunakan di empang yang berwarna coklat. Kita mau tes kurang dari 2 jam nih guys, karena saya datangnya sudah telat. Apa ini berat?
Banyak pikiran. Wah, siyo. Bambu. Ada ikannya, Tong. Tong, akalin dong. Pinjam. Ujarnya gede-gede bener. Selimpet. Ngeplok. Langsung strike. Hari ini saya tes di air yang berwarna hijau bening. Respon ikan cukup bagus guys. Nanti saya akan tes di air yang berwarna coklat guys.